тартатын. Тыңдың сөз белгісі қой кел алдыңа сен келген. Бәрі сынай көргеннен, тек жақсылығай кергеннен. Жақсының түбінай білмесе, оқ-оқ несі артықай өткеннен. Қарақатымыздың 15 жылдығы құтты болсын. Адвокат олғының 20 жылдығы құтты болсын. Сіздермен бірге біз қарашанда бақыттымыз. Бірге болғанда ғана біз бір-бірімізге керекпіз. Бірге болғанда ғана біз бір-бірімізді аңсаймыз. Солай ғой, барлық қарындастарыма арнаймын осында тұрған. Алладан бақыт тілеймін. Жасқа
Қарындастарымыздың көңіл күйі қалай? Қарындастарымыздың қасымыздағы ер азаматтарымыздың көңіл күйі қалай? Тағы да мейрам құтты болсын. Әрі қарай. Осы әндеме деп ойлаймын. Менің өмір бойғы бүкіл өмірімді осы әндеме деп ойлаймын. Менің жүрегімде осы әнде осы сөздерді мен көп іздедім. Ақыры таптым. Айым бауырымыз арамызда болса, үлкен рахмет. Бір бет болса да бір достарымды атайыншы. Олар осы залда көбісі бар, көбісі жоқ болар. Бәрібір бүкіл достарыма басымды иіп, ассалаумағалейкум дегім келеді. Өйткені бүгінгі концертке көптеген достарым және сіздер білетін боласыздар, «Моя история» Қыдырәлі Болманов деген бір бағдарлама бар. Сонда бір Америка туралы ұзақ әңгіме бізде бір Асқар деген досымды айтып кеттім мен, бірақ атын айтқан жоқпын. Өмір бойы атын айтқан жоқпын. Сол досым сол кезде арамызда болса, Алла разы болсын деген біледі Асқар Убакеев деген досыма. Осы балбала жобасына да үндемей жүріп көмектескен сол Асқар бауырыма. Өмір бойы бір арқалап аманат болып кетпесінші деп жүрегіммен ризашылығымды білдіремін. Ең үлкен ризашылығымды еліме, халқыма, сіздерге, біздерге, бауыр қарындастарыма білдіремін. Өйткені сіздердің тілектеріңіз, сіздердің ниеттеріңізді біз көп оқимыз, қанаттанамыз, рух аламыз. Және жаратқан да сіздердің дұға ниеттеріңіз арқылы бізге көмектеседі, жар болады. Сүйемін. Thank you.
өтегінді сүйемін, жанның ары еріткен. Сүйемін, көк белімді сүйемін, самал жері желіпкен.
жанарын сезіндім. Мені жаным аңсадым. Елге арнаған жыр әні, жет атасынан өнер таныған талантты әнші, бүгінгі кештің кейіпкері 2001 жылы Голливудта өткен орындаушылық өнерден халықаралық чемпионатта басты жүлдені алтын медальді жеңіп алған шоу-бизнес технологиясындағы дамуына қосқан үлесі үшін Ұлыбритания ханшайымының эксклюзивті орденінің иегері, педагогия ғылымының PhD докторы, профессор, Ресей ғылымының академиясының корреспондент мүшесі, Астана қаласы кәсіпкерлер палатасының мүшесі, Қазақстан қайсар баласы, продюсерлердің дарасы, Ұлытау ұлы Қыдырәлі Болманов! Қошеметтеріңіз, достар, және жаңа алдарыңызда өнер көрсеткен Қыдекеңнің 15-ке келген төл баласы, алаштың атын әлемге паш еткен Ұлытау тобы және қазақ эстрадасының жұлдызы Төреғали Төрәлі, қошеметтеріңіз! Құрметті достар, бүгінгі кеш Қыдырәлі Болмановтың еңсесі биік елдің қойына арналған шашуы. Ұлытаудың баурайында дүниеге келген ұрпақтың ұлтына қызмет етуі заңды құбылыс. Өйткені ұлы бабасы Қожабай ақын мен арғы атасы Болман ақынның тәлімін ойына жиған Қыдырәлі ұяда көрген ұшқанда іле кеткен жан. Оған дәлел қазақтың тұңғыш тобы, АБК тобы, Ұлытау этно-рок тобы, сүйікті жобасы Қарақат Әбелдина, Рахат Тұрлыханов, Бангор тобы, Қарақат мектеп студиясы, Балбала. Айта берсем көп, бұл жобалардың барлығы Қыдырәлі Болмановтың, достар. Жалпы, құрмет достар, Қыдекеңнің ұрпақ тәрбиелеудегі үлесі өте зор. Үш баламен алғашқы ашылған мектеп бүгін 300 шәкірт жинады. Сонымен Қарақат мектеп студиясына биыл 7 жыл. Құттықтаймыз, достар! Ал мен қазір сахнаға әнші, ұстаз, тәлімгер, бүгінде 300 баланың анасына айналған қазақтың ерке қызы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері сахнада Қарақат Әбілдина! Thank you.
ақ найзаның ұшымен, ақ білектің күшімен бабаларымыз қызғыштай қорыған қазақтың кең байтақ даласынан ән тарқамасын ардақты ағайын, елімізге құт береке, жерімізге тыныштық тілеймін. Yeah.
қазақтай құлпырған қыздарыма қошеметтеріңіз болсын. Ертеңгі еліміздің қарақаттары міне осылар. Талаптарыңа нұр жаусын айналайындар. Көп-көп рахмет. Елордамыз, Астанамызды бір әдемі сұлу қызға теңеймін. Олай болса келесі шырқалатын әнде Астананың ару қыздарын арналады. Қазақтың халығаны Ай Қаракөз. Шырқайтын Қарақат мектеп студиясының бір топ талантты бүлдіршіндеріне кезек береміз. Қарсы алыңыздар, қошеме! Жол ашады. Ол менен қазбыз, ертеңгі
Thank you.
Алла разы болсын. Қошеметтеріңіз, достар! Қыдырәлі Болмановтың таланты шәкірті, тележүргізуші, актер, әнші, биші Әлихан Байсултанов алдарыңызда өнер көрсетті. Көңілге қалай Астана? Астана! Мен қазір бұлай сұрайыншы, мұна жерде қазір тұрып тұрған фан зона емес, біздің мұна отырған көрермендеріміз, және біздің мұна VIP қатарда отырған көрермендеріміз, сіздердің де қошеметтеріңіз естігіміз келеді. Астана! Сіздерге жетпейді екен негізі бар. Негізі тұрып-тұрып шапалақ ұрған бөлеге айқайлағанда мұна адам бұлай келеді оған дұшы екен. Отырған кезде қысылып қалып отырған шығар бәлкім. Көрейік, фан зона. Астана! Жарайсыздар. Фан зона, сіздер пока үндемей тұра тұрыңыздар. Астана! Ал енді фан зона, Астана! Бәрекелді, тамаша, тамаша. Мына негізі әр мемлекет Астана күнін әр түрлі тойлайды екен. Мысалы мына Испанияда Астана күні қала тұрғындары, мысалы Мадридте қала тұрғындары көшеге жиналады, сосын барлығы өгіз бұқалардан қашып жүреді. Олар дәстүр сондай. Мына Қытайда, Пекинде Астана күні болғанда қала тұрғындары көшеге жиналады. Олар неден қашады? Айдахар киімін киіп алған қыз жігіттерден қашады. А бізде Қазақстанда Астана күні қала тұрғындары ауыл аймақтан келген кластас достарынан қашып жүреді. Ал бүгінгі кешке жиналған астаналықтар, кластас, достар, ағайын туыстарын алып келіп отырған мерекелеріңіз құтты болсын! Бәрекелді, құрметті достар, біз кешімізді одан әрі жалғастырамыз. Қыдырәлі Болмановтың жүрек көзімен жаңылмай таңдап алған сүйікті жобасы биыл шығармашылығына 15 жыл толды. Отбасының тұрағы, шуақ шашқан шырағы, шаңырағының шаттығы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері. Шапалақ қошеметтеріңіз, достар, құттықтап қояйық шығармашылығына 15 жыл. Қарақат Әбілдина сахнада. Шыретік дүниеге келгеннен бақыттың дәмі таңдайымнан кеткен емес. Балалық балшырын бақытты атанам сыйлады. Әншілік абыройлы бақытты халқым сыйлады. Ал енді әйелдік, аналық мәңгілік бақытты жан жарым сыйлады. Еркек сұлу көрінер қазанатымен, әйел сұлу көрінер азаматымен дейік дана халқымыз. Ер азамат әйел затының бұл дүниедегі қанаты, шын дүниедегі жәннаты. Өмірде де, өнерде де орнымды тауып, қазақтың қарақатын айналсам, ол қанатымды қайырмай келе жатқан қыдырымның арқасы деп білемін. Әулетімізді ел қылған, керегемізді кең қылған, төрт құбыламызды тең қылған, төрт құлынымның тірегі, отбасымның жүрегі, қашан да қасында бол. Жалғыз қалмай жар басында арман.
Келесі шырқалатын әндерімді де Ұлытаудың ұлына арнаймын. Қабыл алыңыздар жаңа ән. Дерілдеп сезім, бақытқа мені бөлеп
Сені менсіз, менде сенсіз жүрамайды екеніміз. Не себептен қайғырамыз бекерміз. Қол ұстасы бажырамай мәңгі бірге екеуміз. Арманға жетерміз махаббаттан. Барлық қаржысы балалар үйіне аударылуына да себеп. Керемет болып өтуіне де себеп ол әрине Астана қаласы әкімдігі.
басылмайды. Бүгін әрине, бүгін концерт Ұлытау тобының 15 жылдығы болсын, әрқайсысына тоқтап таныстырып кеткім келіп тұр. Мынау отырған азамат Рүстем. Ұлытау тобының домбырашысы мына жерде тұрған біздің Максимімізді білесіздер. Қазақшаты Мақсат, лақабаты Макс. Өздерімізді Макс дейміз. Олға шығып кетті. Дегенмен ертең концертте көретін, бізді көріп отыратын, осы менің бауырларымның біте қайнасып, отбасыма айналып кеткен осы жігіттердің мысалға біздің күйсандықта жан болады. Бір ду болса балақта демдеп жерсеңіздер. Әрине біздің барабаншы Рап! Олар ине Серік. Біздің домбырашымыз олар ине Ержан. Хәт бәрекелді деп. Ержан мен Макс енді қасында келатқандарына 17 жылдай болды шын айтқанда біз 2 жылдай дайындадық, міне 15-17 жыл біргеміз, бір үйдің баласындаймыз, Құдайға шүкір. Сондықтан арамызға қосылғандар, кейін қосылғандар, қазір қосылғандар бізде андай армедияда жоқ, молодой дейді деген, бізде бәрібір дейді. Арамыздағы жалғыз қызымыз Әсел, біздің аруымыз Әсел. Ұлытау тобында Құдайға шүкір әрқашанда бір текті, бір саналы қыздарды бүйіртіп отырады. Сол қыздарымның барлығының, ұлдарымның барлығының ата-анасына сіздердің алдарыңызда мына тікелей эфирден үлкен рахмет айтқым келеді. Осындай ұлдар мен талантты қыздар туып бергендеріне үлкен рахмет. Ал енді Ұлытау тобын бір жақсылап 15 жылдығымен құттықтап жіберсек. Астана! Наших музыкантов, моих братьев, братишек, лазят ханда. Макс, я тоже привет передаю твоей маме, Кускамане. Ассаламу алейкум, Аскемен! Спасибо за Максима! Илкен Рахмет. Нужно где-то минутку, чтобы настроиться. Спасибо за ваше понимание. Мы бы, конечно, могли и по фонограмму сыграть. Это гораздо дешевле и проще. Но мы хотели быть честными перед вами. А сейчас вашему вниманию мы представим фильм, который называется «Корабль Ра». Мы его очень редко исполняли, его практически никто никогда не слышал. Поэтому можно сказать, что это премьера.
Астана! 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 Береке құтты болсын, достар! Береке құтты болсын! Баяғыда біз дискотекке барғанда кәдімгі әр жыл сайын бір би моды болатын. Бір жылы кәм бұлай билейтіміз, бәріміз тұрып алып. Басқаша билеуге болмайды, үйтпесе моддан қалып қоясын. Біреулер жылдар бұлай биледік жаңағыдай, неше дұр. Бүкіліміз осылай тұратымыз. Қыздар вообще күшті бар ғой. Сумочканы ортаға қойықпай билейтін бейді. Еще бастарын алмайды сумочкадан. Сондай жылдар болды, е? 94, 95, 96 жылдары. Жалпы мен жаңа осы концерттің алдында Қыдырәлі Болманов ағамызбен сөйлесіп отырып, осы топ қалай құрылған туралы мен сұрадым. Өйткені менің сүйікті тобым. Қазақ елінің алғашқы тобы үш жігіттен құралған. Сол уақыт сұрадым, қалай құрылды бұл деп. Сол кезде Қыдырәлі Болманов ағамыз айтты, бір концертке бардым, қазақ жастары өзге тілдегі әндерге билеп жатыр. Шетел әндерін тыңдап жүр. Сол кезде мен жаныма батты. Неге қазақтан топ шықпасқа? Неге қазақ жастары қазақ әніне билемеске деп өз-өзіне уәде берген, сөйтіп шығып Медеу Арынбаев ағамызға звондаған. Ерлан Көкеев ағамызға звондаған. Сөйтіп үш жігіт бірігіп Қазақстанда алғашқы рет трио болды. Бұл топтың аты қалай? А? АБК! Дұрыс айтасыздар, достар. Сонда да біз былай қалай қазір. Мына бір жарты, ана екі сектор шет жақта тұрған, және мына жақ. Сіздер қазір бір екі үштігіңізде А деп айқайлайсыздар. Жақсы ма? А деген бірінші әріп андай. А деп бір жерің ауырған секілді емес қанды. А деп. Орта. О, орта. Вип зона. Сіздер. Б деп айқайлайсыздар. Ана жаққа қарап айтпаңдар. А дегенде Б деп тұрмаңдар. А, ал енді мына жақтағы екі зона, және мына жақтағы VIP қатар бар, және сіздер К деп айқайлайсыздар. Сонда барлығымыз осында А, Б, К. Келісіп па? Ал дайын болсаңыздар. Бір, екі, үш. Осы енді қаз барлығымыз бірге бар күшімізбен айқайлап тұрып, АБК тобын сағынғандар бар ма залда? Олай болатын болса, бір, екі, үш сахнада. Мазасыз ой сан кірді, сан кірді. Түніме де тереземді тамшырды. Түніме де тереземді тамшырды. Кірпігімнен, кірпігімнен құлап жатты тамшылар. Бәз біреулер болған сірә таңшығар, таңшығар. Сен аңсаған, сен аңсаған көңілімде ерінген. Аңсаулардың моншағы да бар шығар, бар шығар. Тереземді ұрмаңдаршы тамшылар. Тереземді ұрмаңдаршы тамшылар. Іздесің сен, іздеп жүрсің сабылар. Жанарымнан арман оты жағылар. Өз жүрегі өзгеуге не сыймастан. Ұйықтай алмай шықтың бәлге сабылар. Кірпігімнен, кірпігімнен қолап
жатты тамшылар. Бәз біреулер бұған сәрі таңшығар, таңшығар. Сен аңсаған, сен аңсаған көңілімді ерген. Аңсалардың мұншағы да бар шығар, бар шығар. Іздейсің сен, іздеп жүрсің сабыла. Біздің 20 жылдығы құтты болсын. Бауырлар, барлық жобаларының ұлытау қарақатымыздың мерейлі концерті құтты болсын. Ұзағынан болсын. Көп рахмет. Әумин дейміз. Рахмет. Медеу ерлан, уақыт бөліп, жалпы достығымыз әрқашан мәңгілік болсын дейім. Осы ниетпен, осы жүрекпен Алла тағала 99-ға жеткізсін шеуімізді. Құдай қаласа. Енді соңғы концертіміз 97-тен аса бергенде білетін шығармыз ғой. Сол болсын. Брат, мы пришли поздравить тебя с Медео от души, порадоваться всем твоим проектам. И то, что сегодня здесь происходит, это просто ты делаешь маленькое чудо. Мы тебе очень благодарны. Спасибо тебе каким большое. Каким был, таким и остался. Замечательно. Вот эти бурные аплодисменты звучат в твой адрес, между прочим. Далее. Скажи мне, пожалуйста, ты самую главную новость сказал сегодня всем здесь, нет? Самую главную новость. Нет. Можно я скажу, да? Ну, давай. В Солнечной системе с сегодняшнего дня появилась еще одна планета, планета под именем Каракат. И это сделал Хадар Али. Давайте поаплодируем. Ну, еще одну новость нужно сказать. Говори. Говори, говори, говори. Сам говори. Нет, ты говори. Ты говори. Нет, ты говори. Он говори. А кто говорит? Говори, значит? Говори, Алю. Давай будем говорить. Давай говори. О любви. Не летайся. Ал, нет, ты говори о любви. О любви. Астана, дай на вас. Полная музыка. Дай музыка. Поздний час. Видно в твоих глазах. Дождь шумит, и за окном сильнее да. Ты грустишь и ничего не говоришь, ведь ничего не говоришь, все молчишь. Что сказать? Ну что же мне тебе сказать? Все равно меня ты можешь не понять. Только мне не хочется тебя терять.
Я не могу тебя терять. Что сказать? Говори, говори о любви мне. На лице заблестели слезинки. Подойди, подойди и скажи мне, в чем твоя печаль? Говори, говори о любви мне. На лице заблестели слезинки. Подойди, подойди и скажи мне, в чем твоя печаль? Все пройдет. Пойми же ты, что все пройдет. Дождь прольет, тоска, печаль от нас уйдет. Ты грустишь и ничего не говоришь. Ты ничего не говоришь, все молчишь. Говори, говори о любви мне. На лице заблестели слезинки. Подойди, подойди и скажи мне, в чем твоя печаль? Говори, говори о любви мне. На лице заблестели слезинки. Подойди, подойди и скажи мне, в чем твоя печаль? На лице заблестели слезинки. Подойди, подойди и скажи мне, в чем твоя печаль? Говори, говори о любви мне. На лице заблестели слезинки. Подойди, подойди и скажи мне, в чем твоя печаль? Говори. Говори, говори о любви мне. На лице заблестели слезинки. Подойди, подойди и скажи мне, в чем твоя печаль? Говори, говори о любви мне. На лице заблестели слезинки. Подойди, подойди и скажи мне, в чем твоя печаль? Говори, говори о любви мне. На лице заблестели слезинки. Подойди, подойди, скажи мне, в чем твоя печаль? Добрый вечер. Медеу, Ерлан. Добрый вечер, Ерлан. Медеу, бүгін қолда қоштап, қасымда бірге болып, демеп жүргендеріңе көп рахмет айтам, отбасыларыңызға бақыт. Құдеке, саған көп рахмет. Құдеке, басымызға. Басымызға, басымызға, өзіңе рахмет. Қосылыңыздар. Қачан жашай албай, сен жүнінде ойлой берем, сені таппай іздей берем, түшімді сені көрім. Сен қайдасың жылдызы, қайдасың сен өмірім, сенсіз өмір сен жүрдің ойлой
надежды и звезда. Знаю, скоро я тебя найду. И любовная свеча не погаснет никогда. Будем вместе всегда. И любовная свеча не погаснет никогда.
кешім, тумпаңдаған көкешім. Аллам өзі жар болсын, кішкентай балғым кеудеңе. Гүмбір-гүмбір күй толсын, тай-тай басқан бөттешім. Екі қайратын ортасында мен бақыттымын дейін негізі. Қа-қа-қа! Группа қа-қа-қа! Құзырай қамады! Қыдыр әлі мен қарақаттың барлық әндерінен бақыттың лебі есіп тұрады. Кемені қалай атасаң, солай жүзеді дейді. Сол айтқандай, Қыдыр әлі мен қарақаттың өмір айында жүзген кемесінің аты бақыт, бірлік, махаббат. Қыдекен қарақаттың қадыр тұтар қорғаны, дауыл алмас орманы, ал қарақат Қыдекеннің абыройының ақ туы, алға қарай ұмтылуына шалқар шабыт сыйлай білетін өміріндегі маңызы бөлек музасы. Екеуінің махаббаты аяулы, екеуінің жанұясы аяулы, екеуінің балалары аяулы. Сахнада Қыдырәлі Болманов, Қарақат Әбілдина, қарсы алыңыздар! Жеткізбейді кезең, өткізбейді өз
келесі әнді барлығымыз жақсы білеміз. Біздің ортамызда құрметті ағамыз Ескендір Хасанғалиев ағамыз отыр. Ағамыздың құрметіне жақсылап тұрып қол шапалақтап қошемет, құрмет көрсетейікші. Барлығымыздың атынан Ескендір аға, дәрігі апайымыздың анашысы аман болып, біздің жүрегімізді қуантып, осылай аман есен жүре беріңізші, әрқашанда деніңіз сау болсын. Сіздің келгеніңізге үлкен рахмет. Әрине, Ескендір ағамыздың әні қаян. Асмана қосылып айтамыз ғой. Айналайын. Nine, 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 nine,
команды. Қызыңыздай сезімімді арбаған арайлым, жанарыңның сол сәулесін баураған қалаймын. Үнің балдай жүрегімді жаулаған, жүзің қандай қыз жібектің аумаған, жан екенсің жаралғандай дәл маған аяулы. Әсем күлкің арай бетің мұнда мені мазалады көрте. Қолыма оншы бұлбұлым, келші гүлгүлім, бақытым болшы.
Ha ha ha.
композитор Ұлытау ұлы Қыдырәлі Болманов. Қыдекеңнің сүйікті жары, бақытының байрағы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Қарақат Әбілдина. Міне құрметті достар, ардақты ағайын, Ұлытау ұлымен бірге құттықтауға келген көңілдеріңізге мың алғыс. Гүлденемер Астана, жасасын Қазақстан! Мерекелеріңізбен Астана!